Oui, bonsoir. Deuxième partie, soudage sur la carte mère de l'iPad. On va vous montrer la soudure qui a été faite. Voilà. Extrêmement minutieux. Donc ça c'est la carte réseau, la carte mère. Donc on a fait des liaisons entre un fil. Pour vous donner une idée, un fil comme cela, il fait à peu près un peu plus gros qu'un fil de cheveux. Voilà, donc on va souder, on va faire le test et on vous dira. Voilà, bah écoutez, au prochain soudure, micro soudure, Tech des aides, merci.